Iria jakiro kogora gosene yanga erinde ona gateba gaki enge yitino chinga nei sai lebe se kyo gateba aho da 500 holi nchele koba 300 yaya erene yakwangira ndo gotika muri gotika inwa batanga ningoli rene mento 20 abatendi akatu tugwate oliyo bwanga gakire neri bagaba ko erane na bwa batanga ni Tigango ni asara gochiworo mwani buya oba gosomoa ako yana gochimoino ona tama ana mugaterani yangi yaro piwa tere kene telikuru asechi igana mugaterania eno gochala iga tiga kera eto ya yoke Garangani 20 Mungu 14 ngoli onsomero Ngeine taya tongia bwe chiro aso tebange era Mungu aterani ana mokera Garangani 20 Mungu 14 Ebirengero byo golito nebyo bonge no teigo tabai omo goliegento Igago teba. Ani do aginje kana yo boku wa kana kana ano je ke saini. Akera keirire. Me atokia. Na mugaterani. Banga bari muko wa chambe. Igo yani ngombe yero haki. Yene je ko so kiarabu. Tu mugaterani. Iwa. Anye ye ko so kiarabu. Mogo ja ko wale rondi ne ko so kiaramu. Haleluya. Ekiara ngwakere marakabere baike imwanyora eruwe basiokia muamu libagende yabasokia arabu oko olio monte gento digamo kebekeranse yana na boroje ngabakia arapina mugatani lakini kuo mapa eire ngana yakora wakale biashara mkwaga netio ni buya wajangala igo ara kwagenda kwetoki uchi moino Asibana naye munoko na kuchangarara, aye kuchangarare ruori. Oikoa kane, maripo ni wapi? Iga. Bono, asijita kajitikarete. Mkorentande, abaiboli marakane. Ekiagara mangana ya banta banane, tuegire anju wikire chance. Bono mkorentande abaiboli marakane, kobo nondara leta abaiboli aba. Montonde kwensio kogolio montoremo. Daima ngana wamoi wana. Nano je gogoche dini. Tako olio monto akebi yoli. Oko maina manko anae moro. Oi kabosongo lie besa video kora. Oi choko moro ngai kuwete na bwato moiri moro. Nano ure betema no yene karara kwe. Wetinda kungoko letiki. Isaya isani vungo 8. Oko orobolemo. Oratigaria sembe ro manyana go Jakobe kwenya taribo akarara kuna yo komanya muna go tinde kugoseira ngoko eguo weke Olio gosoma Obobe no bwabo abo bakwementere nyomba se nyomba na indebe mentera obole maso obole mu yani umo olio ikyasete nale bajama kwana nana matabira ana ingo sukerinde nana nale bwanja ano jo matabi ngo sukerinde nane elinko nyuwale alikenda gokorera Oika bakora asonsi elinde ngabara uboko bamenya asense ye Mwali ne buroti ye mwako waire kibesa ekera bonara kwe you will be responsible na abanyakinyo bagatebana ekera ari komogori tama etinga ngoja gokware eyama etari ngoja gotinde kwa omaete enchiri ya maru yarandigwe omana ngokorari ngane limo Asabanto bari bakwanga nonyene kerense gotebigwete yene basikali abango chabale karati babakorera liguai kamatene na ngo chabale bari nyasago toma banya garomo chie Kaya ndo mugasoigoro na maiso Nakia kwa araba kuki aya me hungo 5 ewe tanga ngo chinde gokorari ngana elima sense Nonyene kerense kori tabugwe tegene. Elini na umu
isate mungu kumina kianda yate abangoko wenigwa tikolia siri yote yao ogwa kwa bero konene abana igwa yako nyorire ni baba aka chinkobi igwa okwengo okole mara kabere abanda nabo baikaranzete kanisa asibete karabibuya akona gotera kora mwate oko ensete komera kene lakini asaba kungu bali bakwenga nare metungi etate ya enero lakini yaba yana kala watu okoloko ensete akokorabaki ngoko berento abwanya no tanja anya toko iguri nganeri ingana yamanene tiriana koira na koloko gosa mama yangu yakwana on a serious note mkororore yakona azime kanisa metungi etate yao wano kuna akamasigo kalinga chiete wano korani na kona korwa ayana akamasigo rende gosenga chiete aye kara rende akamasigo amo ali onkora karo musiga sole karanzete ocho kanyoti nababe lakini noore pili okoruga amagoroba otomo mojo koro akorendere ngakase bibilia bataba kasiba bisinini eyao ni kwarigete buko kayirikango montazi bisinini some bukubuya chakere bukwese chakere tawo chinse tawo bikie ke mota mabio okorika korugere kyaminati nase akorete ochi orane go korale ringane kenyoreke nonyene kera bantu bagotebuga no maneno kora abarogi bamachwa se batararoga nanga kobo weke nyoreke marogi erinde nkore practical karantanda Bible bane 4 types of parents ntobwate abayiboli bakorokunga authoritarian parent, permissive parent, an involved parent, authoritative parent. Abayibuli abamarakane nko baeresande bunabare. Omayibuli okoroku authoritarian parent. Ere marikuna kokwana no mwana moerese maninki kiagera magosa yaba. Diribu no mwana chakire ko eresa omokongo irikuru omotu. Atara eresa tena yaya egentete bana bana gekora ekiagera tata ichontoma atara erese ki oakiru. Akara buto irugu bere bitato bueba. Orwota banga tarikende kiagera nakora. Abayibuli bare type Unarangiri omwana iga a discipline straight. Namayibere. Abayibuli bare type barabu bariko nakogamba nabana. Kelia kwana gendo ende gakoru full stop. Gendo ende gakoru full stop. Yani mangana aliabo erania. Na abana maki tato yanya rekana ero akintware ngeto chimugondo. Tato yanya rekana ero agopindo ende kiaba. Mama yanya rekana ero agatwari chichabati. Yasare bimbio. Akona ene chichabati oroche. Toba liga sukuru ko igorwere. Yani akare sukuru ko igorwere. Ana bari ko chichabati. Ana ko igorwinki. Yari ete kali ete chichabati. Yari ko kyo mwalimu okwana. Iwama bantaba oyo okoroku authoritarian. Bari kuna kogamba kende na bana baye. Aiso omwenge tabu atibo sani na bana baye. Nonyamongi nora okoroku korera. Abane bare batabu atibo sani na bakaba murababo. Ane ingwa bangira bamura bari chikorobi. Angate bakaba murabaye, aganja bakaba murabo makungu ndore moino. Kana kwebisangyo. Kana buchikonda. Bomongi none bwera saba kwage nchagu. Kwa mugaba bwera munarengo mobe munagetarengo manyere. Orongumi ngaye turako mwati buya. Awajite koroma nazo sanda aronga sokire chinyama baba. Mkuarenge. Mibana bago ichanginako chikokwana kende kana obe. Oira ngara. Otoretire bunoretire. Toko osambuli agaba ko 10. Mongira nchote bakaba muraba bande. Akanga abaye.
Bageta ko bayire sawari. Arenya bigori. Obali onde no yokorokuma permissive parent. Permissive parent oyo no yo mwana. Wana bane sukuru ya bungiru. Omwana omoise ko eta asegete. Asegete bantu igwana yi. Wano wate tinyagate. Kabara muntu jito igwane wiki ewocha. Gira bara muntu igwana ine ono ikasegete. Ono mwana yote asegete kuru sukuru ya asegete ichuma. No nyanji matatu tana oikanga sukuru tera asiekwa. Erindo gocha karakare gocha. Omogako kobona njene igwetenga esuku isironga kare asiegete ngakia ekwa. Ayo mogaka. Bari basiegete ngoro mutiri, one yago mutu. Principal yare ko sieki sukuru ebirasi bikabike. Omwana kikwaroje, ngoto no mwana oli woyo ndorora. Ya. Mwaka ngoto oli bari, oli abatanga na kusieka rene baje nani kuja kuigora bari. Yani okane ero kosomo. Omwana no mero korunka buya, yayiru Jumatatu, oja goike sukuru Alhamisi. Iko gotomu ngaya, ndutu yone Jumatatu, bana gano yeto moyori atetebi Alhamisi kayokorwa. Makungu no aro ngana kebe. Oenda ina bake sukuru. Eno mwalimu wako mwalimu aminto, gorutu igorete. Wano tana oja, ayakare ngiari. Ayo mwalimu. Roje na Kenya ne yamatore, ebesa bakiakorete. Ina taba tabiri roje na muntomo, mongena na muntomo kayo akaji. Mwako kalimose, aino kana somia ba onore negesi, ukaona nene bahati. Yani ujaka kochorio mwaka abusi wo mwalimu. Yani ngere aigu wo ana mbie kwa wakara. Aye. Erida bana era sokora. Atukare ata toyaroka. Bagira ko tugara ine karengoka. Engi kya. Yabeire bobe, ese yabeire bobe. Yabeire bobe, ese yabeire bobe. Watara kumana okoiwa. Yaba bobe. Mwana otokire. Anda tara toka mongena ara dengo mwaka. Lokirete. Mwana sejiweza jayere sironga. Ngakyo mongena jiweza jay. Mbora njenyi kwenda kana kadenga. Mwaigwe tari jikina matore. Agena matore ndorami. Mongena naende kwa ngobu yake. Mwana mwaka njenoche. Mwari kuonja ngenda kucharie kliniki. Aya wanangaki. Aya te akaba. Koso mongena mwomio motu. Kabwe kliniki. Wana rosi ngenda gocha. Manane. Arabi baitiro manane. Iwa rosa maji nganya. No manana barogi baito mwana. Moito mwana. Permissive parent. Yani aro sakiri bagarire tayari. Abana bari bagotoka baroyo family. Araka murabuweka. Ekorobi enkondi.